madzulo abwino kuchokera kuno ku Times headquarters ku Blantyre. Ndine Brian Banda kapena kuti Njaiko kukulandirani kulikonse kumene mukutionera madzulo ano mprogramu inanso sabata ino ya The Hot Current. Amatipatsira maprogramuwa ndi A Series Enterprise. In the program ya The Hot Current imene timakambirana nkhani zikulu zimene zikuchitika mdziko muno mwa moto ndi alandire andevu zamwayi kuchokera komwe kukaronga. Mukana kwanu? Khala mudeni mwilande. Moya? Najokera ndira ndimu. Mukukana kwanu? Zokwanda ntchito amfumo zimezo. Tinene kuti kulandire kuchokera ndira ndimu. Najokera ndira ndimu. Kodi mutagwa vanu tikayika kuti? Zimezo tisatambira. Iyayi. Tizakambirana nthawi imene. Tizakambirana bwanji inu mutapita. Alipo azangu ya. Eni mbumba kodi ibula ngati munthu ndilipo ndekha. Chief zimezo ina unlikely event kuliza chitika muzaona chief kutsaluka alipo anthu chief amasikumba mabwera pompano sokufusa mafuso ena ndi awali pompano kodi kampani kupanga bwanji amafuso lya kampani kwendisa bwanji kampani kwendisa bwino amabwera chief so ndikundilande ndachoka ndilande ino ndizikamba zandilande zandilande chief kukanonga munapita kale koma kumudzi kwathu komano suli ndachokera pamene komo Muna mundira ndio chokera kalonga then kuti ya ndachokera ndira ndemu mochokera ndira ndemu ankwenda piwi kuchokera ndira ndemu yes pano tinampana atamfana chief tsono ndikuseka muona ngati silibwera kwanu by the way zina amwe ndachoka pana amwe phone na iwala Sunday then makafika mwe kuti anthu atatu umwezazi ngoni wawo amwe ndati nakamkandi phone amwe hayi msatero ali mwa iwala bwanji ngoni wawo ngoni wawo password ezone ngoni wawo ngoni wawo amwe ndati ni ngoni wawo msaiza iwaleso anthu amatumiza ma message pompa pa Facebook ine ndinaona ndikufuna kuti musaone ndi ngoje njera nanga ife silimaona zina ndiye ina ngoni wawo zina ni ngoni wawo tina liwala nje ni ngoni wawo angoni wawo tikulambira angoni wawo kumagoda hayi ndathokoza zikakuvutani za Bayana Chunga dzina lawo ngoni wawo lalembira athaba lalembira 2026 ngoni wawo 2026 ngoni wawo ine ndi Njaiko basi yatukupezerani atilipeza tikumana tija khonde koma kundipezera lina ndi mkundira inu mukapeza zanu matifusa zanu ine ndi Njaiko matifusa ine ndi Njaiko ndeli mine lo ndila kumudzi wanu la muhoti kali ndipeza mupeza tipeza mfumu tipeza tiziponyerana tizipasirana nkhani zathu za lero nzingati tiyambe ndinu andevu zamwayi mwamsanga timati ngati dziko tioneko ndithu za former first deputy speaker malemu Amandaliso Kazombo amene alowa m'manda lero pamufuna tione moyo wawo kuti so kodi mena malikondera dziko linoli komanso zimene achita contribute ku dziko kwawo kenaka timati tiyang'ane za phungu wa ku Mzimba South amenewa ndi olemekezeka Emmanuel Chambulanyina Jere amene anabwelesa CDF Constitution Amendment Bill imene ikuoneka kuti president anati sindisayinira kaye imene ibwerere kaye ndezikuoneka kuti onse akuoneka kuti kumene koko pali malingaliro kuti mina ikhoza kupitaso then mati tione nkhani imene kuti kodi ikuyenda bwanji. Yachitatu pamene amalumbirisa nduna zatsopano nduna 4 zimene zajoina cabinet amthalikana kuti sasekerera zakatangale ndeti mafuna tiumve uthenga umene uwalisa tuwalise mphini yobwiriza ndi imene imawala ndeti flat temeso umene anatema bwino anatema bwino okay ndeti flat temeso okay iwo anatema ndileza life nditema ndi chikwanje okay kuti ziwale kwambiri kuti kumamva ezona kumamva zakatangalizi ndeti flat kambe imene pomalizira
pamveka kuti Henry Mathanga akubwereranso ku Reserve Bank of Malawi ngati wachiwiri kwa governor nde pana zuka zolankhula kuti malamulo akayendesedwe ka banki imeneyi simalola kutenga munthu wakunja ukafika pa position ya deputy governor kodi amuthalika zinthu zimuziyendesa bwanji ndeti mafuna soti kambirani nkhani imene kuti nkhani imene ikuoneka bwanji kumveka bwanji nkhani zathu zimenezo nkhani za mphamvu yes nkhani za mphamvu tiyambe ndi inu angoni wawo kapena ngoni wawo inu ngoni wawo dzina labwino kwambiri limene lukutemani bwino Lado sali kutemani. Jaiko tuba. Jaiko mungo olomutabwere talina. Anthu angonena kuti jaiko. Iya musayankhulira Malawi. Kama yankhula wokhanda. Yankhula Malawi. Azamene ankayankhula choncho. Amalawi akoza kukumenya iyi Amalawi ationana. Ankayankhulira? Amalawi awo. Isanga ndi Joseph. Okay. Ndiye ino angoni wawo nduchwa bwino na sisi na chilumbuka kodi ngoni wawo mwiyamba bwanji nkhani ya and I know kuti you had personal encounters ndi the late Kazombo adali munthu utani and what do you remember about the late former first deputy speaker? Chabwino poyamba mwina akungopereka a little bit of mbiri yawo kuti akazombo amadaliso Fred K. Kazombo anabadwa pa 31st May mchaka cha 1979 ndipo iwowa ndi munthu onena kuti amachokera ku banja la Kamuzu pa Chingerezi chamati grandchild kwa pachichewa timangoti chizukulu ndithu ndipo kuma andi amata akakhala ukamacheza nawo are very very upbeat about the story and legacy of Kamuzu. Amakonda ndithu kuchemerera and he was never short of words kuchemerera kumaka kwalisaso mphini history ya malemu amene wa Akamuzu amene ali president woyamba wa dziko lino koma kwambiri iwowa tinene kutani munthu wasangala munthu wozowa kucheza munthu wosakhala ndi adani mchifuka chake muona kuti ngakhale anyamata a DPP alemba ndithu ma social media pages kumuyamikira malemuyi kuti munthu osayambana ni munthu wina mpaka analemba wa DPP kunena kuti amene amayambana ndi Kazombo maziwa kuti iyeyo ndamene ali ndi vuto. That is munthu wa DPP commenting about munthu wa MCP kuonesa kuti anali munthu wokonda kucheza munthu jovial and even chinyamata chake munthu ndithu wokonda ambuye. In fact for information mawu omaliza asanamwalire anayankhula kunena kuti ambuye mundikhululukire machimo anga onse. You know, those were his last words. Atapereka nambala ya akazi awo kwa anzawo amene anali nawo pomwepo. Munthu uyi ndi munthu onena kuti ndimakumbukira akumanena kuti akufuna asiye ntchito ku private sector afuna alowe ndale chamma 2012-2013 kumapita anazawina chisankho cha 2014 ndipo anayenda malume awo amene amathandizana nawo cha ku Sunnyside akumanena kuti ayi ineyotu ndifuna kuti ndisiye zimene ndiyambe kulowa ndale. Anthu nkumati iwe ukusiya ku press wachoka ku Deloitte kuchoka kusiya ku press, are you sure? Because munthu uyu anaphunzira computer science wamaliza computer science ku Chancellor College. Munthu uyu anapangaso nkhani ya kayendesedwe ka chuma za accounting mpaka na kuchita chartered accountant. Kuchoka menepo mpaka so ndithu degree analiso master's degree anali nayonso anaphunzira nawo ndithu za MBS. So munthu oti anali ndithu oti school yake wapanga and cooperative kwa Deloitte wa so ntchito ku private kuchano press corporations kenaka kulowa ndale under MCP ticket ndikuwina kukasungu kukhala MP ndipo atalowa parliament kucha it was not difficult for him kuwina ngati first deputy speaker. Chifandawo zinazo kumene kucha umafunika kuti uzikhala bipartisan munthu onena kuti auku athakuona ngati wawo auku sakuona ngati wawo. So in other words inandikuwuzani kuti Malawi has lost a young man who was very energetic. Ino ndine pamose ndankwenda vivi tinapita limodzi ku convention MCP mukumbukira. Yes. Anali munthu amene anali kusogolo kucha in fact iye anangolowa ndeka ndi amayendesa zonse and amamenya malidwe kumene kucha kusekesa wina aliyese very lively person. I think that's why zimene ninganene ndikuti ndi zimenezo.
kungonjezera pa zimene akambapo. I think anthu akugawana ma video, imodzi mwa video imene akugawana ndi imeneyo pamene pakuimba nyimbo imodzi imene amakonda akamuzu. I think anali kumsonkhano ndi amanena kuti nyimbo ngati ya makonda zijamayimba azimayi kuti kumanda kumapanga imitate mama akukambapo apa za convention imene achitika that was in 2024 mene iwo wanalowa opanda upikisana nawo kuti anali director of search afokote kuti anapanga ndankanena pa nthawi imeneyo kuti padakali panopa muneki timu anthu awiri tokha ine ndachakwera ndama amakhala MC kumene kuja kumaka afusa achakwera achiti kambirane kaineki kambirane tione kuti decision ikhala yotani kuti awa anyemula kuti asenza mphika asokola anali a character of his own yes munthu woziwa kukhala ndi anthu and akuyankhula mu video inache kuti munthu zikuyendera ngati MP umayenera kuti uzikhala ndi anthu choncho uzikhala mbali imodzi ya anthu asamaone ngati kuti ukukangana sonkhano chalichiwe I think unali wa chalichi maya mfano ali kumbwera ndi amene aseza safuria ayo imene yoyo aseza safuria ikuoneka kuti inali ya moto anali ni nkhata pa mutupo muona kuti anali ni nkhata pa mutupo so this is a type of a person kuti ali musuti koma he didn't care about the suit ena anu mukavala suti ndi kuti olokuti upezeni pokhala sikuvuta kwache yani muyimirira mpaka tikapeze mpando but this is a guy ilipo video ina akukumba manda akunena kuti ayi neyo ndi nzukulu chimene tikunenera ichi ndi chokuti munthu uzikhala bwino ndi anthu chifukwa chokuti mwaona awo alimenemo andimenemo akuti avula mala yawo akazombo and adagwada amene umaphusa zulu ati maiziwa yokumba yogwada nde idavuta kuti atuke mene kuti atafika nokuti andituse dalese onabo tikutusani bwanji but you see kuvula malaya ngati choncho pamenepo potu ndi phungu wa nyumba ya malamulo pamenepo ndi first deputy speaker koma kufika amene momo kuwatumikira anthu kunena kuti sikuti ine pali chimene sindingapange you understand so anthu akamalira amfumu amalira zinthu kazilekezezi munthu ngati wabwino ngati chonchi amapezeka sokuti pena pake chisomoso chamfikira nsanga amutengapo zimakhala bwanji ndi anthu amasweka mtima kumalankhula anthu phungu wabwino ngati amene zinatheka bwanji kuluza masankho wayana pamenepo ndikuwuzani kuti famu kunena kuti ndi phungu wabwino kwambiri yes kwambiri ndi phungu wabwino okhala bwino ndi anthu amagawa zake onyamula safuria kudya nyama yake ndi anthu kupanga ujeni nkudabwa kuti kodi ma primaries adayenda bwanji ine kuyankha kwanga ndikuwuzani kuti taonani apaku akucheza ndi aujeni akuauza zakuti anali ndi aujeni I think amfumu andanawa mfumu akunchewa jet umusimu khala ku parliament dada alandira I think amauza zamene adayambira ndani kuti I think anali amatanthauzira abusa akulalika ndi abusa ankanena anthu ena iwo kumatanthauza sazakuthenga ngwawo namazazindikira kuti kodi abusa adakulalikira atuzaine pamene amafotokoza amene chiyambi chawo chandali mu video yes munafunsafunso kuti kodi MP okhala bwino ndi anthu ngati odziwika bwino anthu kumukonda zinatheka bwanji kuti asapambane masankho a 2025 pa 16 September panali anthu ambiri amene chisankho chija adafika ponena kuti povota tikuvotera chimanga chifukwa adakhumudwa kwambiri ndi njira imene anadusamo ndi chipani cha Malawi Congress zaka 5 zimene Malawi anadusamo andi mkwiyo wa Malawi unafika ponena kuti all we want is we want change and alipo ma MP ambiri ine ndachezapo ndi ma MP na DPP amene anandiuza kuti amwene ife tinapulumukira chimanga chifukwa anthu amangoti ife chimanga so even ma areas ngati awa muona kunena kuti effect ya anthu kunena kuti MCP sinatithandize chuma chavuta zinthu munatiyesevena either an independent or a TPP would rather go with that. So you find kunena kuti anthu ngati anali ma casualties because of that. Chifukwa boma tikakhala kuti siri kuyenda bwino akamakhala kuti akuchosa usogoleri mmakhalanso kuti ndi ma lieutenants ngakhale mbali you sometimes mumakhala on the receiving end mumatha kugwa nawo. So ine ndikuwuzani kuti you're a victim of the politics that happened, the bad economy ndi mmene zina zimakhalira koma otherwise ngati munthu ayi ndithu anali munthu onena kuti kumeneko owinayo amachita kudziwa kuti komapa titengesana
by the way adachoka to adakayiminaso mbali ina chifukwa cha ndale za Japanese timakonda kunena pano sometimes over and above zimene ayankhula angoni wawozi pamakhala ndale zina Japanese zopwetekana anditinenepo kuti ineyo nakumana nawo last year ndakumana nawo pa filling station ya Toto ijopita Mark Presidential Way ijaili hapa hapa pa Capital Hotel then pa filling station ya Toto ya nakumana nawo pa mazuru na mawe pacha adadandaula munthu uyu tinene zona adadandaula kuti usidu ukhalisana bwino kuchipani ku MCB atupondana masankho asanachitike okay even my primaries asanachitike so kuyankhula kwawo mana kuti some of us and izi tikunena chabwino sometimes atamana kuti amukamakamba za munthu wapita zimavuta kuti mwene wake sangane kuti mina mkunda mizira wati I think we will allow people to judge but I'm just sharing what he shared he had a feeling kuti just because mina anthu ena ndi akubanja nakwakamuza anthu ena sama amakhana omni mantha wawa kuti amene wakuti chipani cha MCP ndi makhanga tikufinyana kupondana kumene koko so amadandaula kuti samakhazikana bwino ndi anthu ena kuchipani kwawoko and chimene chimazachitika eti panthawi ngati muoneno mena mwalira anthu ena ano amabwira pamvanja nikuyamba kuonekano kuti chanjani munthu uja atapita yeti munthu janali nkhawa zake that the people could not address tiyeni tiziphunzira kupanga address ma issues a munthu even mwene wake ali moyo osati akachita chonchino ndi anthu muzibwera nokuonekano kuti you are united in uje yet munthu anali ndi ma issues enake that amafunika kuti mwapange atende kundaleko kuzipani kumakhala ndi tumikhalidwe yomapondana and he complained about it I must say and nali ndi munthu amene yoyo maybe sangafuna kuti nitchule dzina lake because munthu adali kuti anaphunzira naye limodzi ku school munthu yoninzanga ndeti tacheza adabwera adatijoina pamene pachapa where he was complaining about mena makhazikisirana kuje kumanena kuti aya mwene kusiti ukhala bwino and ife kuti khoza ukagwa that's his words that he said tikhoza kukagwa chifukwa kuti umene kusiti kukhazikana bwino and manala anthu ena agambe nana achira kuatchula akuti ayi sakuyendesa bwino zinthuzi so pamene tikuchita celebrate life ya akazungu tiphunzirepo zinaso kuti yes tibwera kumaliro kuja kuoneka anthu kuti ombera manja but munthu chamakhala ndi zina zake zokuti mukanazikonza nthawi imene yoyo ino ndikumayima ndikumalankhula zimene mukuyankhula umene koko zikadakhaladi zoti anthu azionadi kuti I think it anthu they deserve chifukwa sometimes ndimanena kuti omwalira akanakhala kuti amalesa bweza anthu ena sakululidwa kulankhula pamaliro pa munthu omwalira uchi chifukwa makhala kuti ndanthu kuti no inu simungalankhule pano pa inu mandipanga you were causing pain to me but unfortunately amakhala kuti they have no control who must speak on their uchi ndi anthu ena amayima amene paja kumatamika yet amampweteka munthu amene omwalira uchi you understand so izizi tikunena njeno kwa ifo sala awapita koma meta salafe ku DPP kandi ku MCP kandi ku UDF tende zikhala bwino ndi munthu so that even mukakhala kuti mwanyimba pamaliro pacha anthu azionadi kuti munthu yoti mamukonda ali moyo tikunkondaso even pamene watisiya no ineso I had so many interactions zochuluka you remember the other day anachilobwera mpaka kuno tukuyezeka you remember yezeka imene yezekeni komanso ma telephone calls ambirimbiri and I want to concur with you kuti akazombo amadandaula ndi atsogoleri ena IMCP and that is on record and nthawi zina amataka lusa akalemba ma status mwawo muliro tota alero sikudache bwino ndiyo mukayimbira kuti bwanje iya and amalankhula zinthu komano kuti anthu akhoza kudzuka pamaliro kufuna nooneka ngati angelo chimene chimachokera kuti umene nde umunthu umene uchokera ku the sinful nature of man uchimo wathu umatipangisa nthawi zina ayankho mwati bwanji ngobwereza the way you said uchimo ndo penyo munayisa soka chizungu the sinful nature of man the sinful nature of man umafuna kuoneka oyera uli wokuda atakhalira ndithu zinthu zikuseri imene ndo andi mumve amene mungwanga zimezi sinkhadwa bwino so timafuna ndikutero koma ineyo ndimangofuna kwina kugwirapo mawu amodzi amene ananena mkungopanga kungonjezera pang'ono kuti malawi muno timatha kudziwa kuzona kuti koma uyu ngwa talent uyo mulungu anamudalitsa mapaderadera ine ndimadabwa kuti mzipanize instead of embracing such people ndikumanena kuti let's benefit as much as we can from this talent timakhala ngati kuti nthawi zina anthu aja nkumakhala ngati mukulimbana nawo kenaka zimene akunenazo kuti akamwalira kenaka komasati koma tinaluza munthu
tinaluza munthu. So we should learn to embrace and celebrate the talents ndi anthu amene mulungu watipasa within the vicinity of our workplace, kandi kuntchito, kandi kuchipani, kandi kuti, kandi kumpingo kumene kumachita kudziwa koma anjaiko munthu mulungu anamudalisa, koma ndithu kulimbana nawe akazapita kuma njaiko. China ndimafuna ndinene chonena kuti here is an example kwa ife achinyamatafu kuti nkotheka tupanga ndale zopanda kuyambana ndi banthu, ndikotheka kupanga ndale anthu pamaliro anu nkumaza kuchemererani azipani zina. That should show kunena kuti we should rise above petty party politics. Ndikutha kumayang'anana ngati Malawi. So ni munthu mmodzi onenanso kunena kuti tonse fetani tizikamba za mavuto athu ndikuuzani silingamakhale mwinaso kumagwira pakamoti angasobola wazangaende mavuto achuluka, koma umati ukakumana naye you wouldn't know kuti akukumanaso mwina ndi zonsezo chifukwa akapita kumacheza ndi anthu apa kupanga ngati zisuzo nkumasangalala. Life is too short. Kuti tizingokhala nthawi zonse basi nkumangodandaula kumangonyozana kankumatani. Ada akadziwa ena kuti akazombo was only going to live this long, mwina sadaka apanga zimene amapangazo. Moyo mbaufupi ndiye kumamasuka. Ngati kuli kotheka kwa inu khalani bwino ndi wina aliyense. Mawu a Mulungu akutero. Akadafunsa akazombo kuti pamaliro panu tufuna dzayankhule awa ndi awa tidali moyo, ena akadali uyu ayi sakundikhazika bwino ndili moyo. So he or she has no right to speak pamaliro panga. Unfortunately sinful nature of man umaoneka uchenjera nthawi imene chifukwa chokuti muwapitayo sanga alibeso mphamvu zina zilizonse. Tiphunzire zotani pa adapting chifukwa ngakhale atakhala kuti ataluza UMP anaoneka kuti he was adapting very well. Nkuona kwathu we could be wrong koma zimoneka kuti he embraced farming. He was sikuti I don't know silingayankhulire koma ife zona zathu zimoneka ngati kuti munthu uyu he is embracing the change. Kwambiri abwana ndale ndi zochepa nthawi yake yomanga ndale ndi yochepa. Tiziphunzira kuti ngati tikupanga ndale tizatulukamo kuti tikazatuluka tizatani. Chifukwa ambiri amene anapanga ndale zosazindikira kuti akazatuluka khala bwanji abwana akangopezeka kuti they are now outside politics amaliza ena mavesa chisoni. Yes, meme kunenera musitingaziwe za mavuto awina aliyense chifukwa zina zimakhala very private anthu samanena. Komano kuchoka mundale ndimapezeka kuti mwezi omwewo kulephera even kudya chakudya utaseva parliament 5 years ena mpaka na mwayi kumakhala deputy minister whatever zimakhala zomvesa chisoni. Tendi ziphunzira chimozimozi even chito athu kuti ife tizakhala pano mpana kalekale amfumu kunja kuti kulitana tinatake ife tikazangochoka apo tizapeza mpata kukhala pano anthu ngumadabwa kuti luso ili nalikutani so tikamakhala pano samaone ngati kuti izizi tizachita mpata kale amfumu tiziziwa kuti every day pamene tikukhala pano tuchosera ngati kunasala ndi chaka cha thunthu ndoti tabwera pano kwasala ndoti masiku ochepa tachosera tsiku lake tizizikonzekeresa anthu azatsama zolozerane kuti ngoni ndiuze example ngoni wawo uja pano iyi ukamona mazomba yawo funa kupempha chani ya coffee ya mfumu kufika level imene tidafika papa tiziyesesabe kuti tizisunga kukena kache koza jamawa matisunga kukambulira kuti mvula ikazagwa nzase kukambulira sanyowe koma tikapezeka tachoka pano pa anthu akakumana nafe azithawa chifukwa kuti tufuna tapemphe ina yake yokwerera minibus mfumu. So izi tikunena ma professionals osiyana-siyana including mina nzathu ampira kandi tinchito timene umagwira kuoneka kumaso kwa anthu koma kanthawi kochepa tiziphunzira kuti kodi tizachokapo bwanji. Kumalizisa ine imene ngankhulira papa malemu kazombo ache amati akakhala kuti siku limene akutsogolera zokambirana mnyumba ya malamulo ngati first deputy speaker ndekuti maybe my gotane hala mulibe mu nthawi imene yoyo mmene amapangira ndi wina aliyense mucha and you could see kuti munthu yuyu sakukondera chifukwa choti adachokera ku MCP by the way adawina ngati independent nkuzapezeka kuti adapita ku MCP also we knew kuti was MCP throughout koma zomwezo zochitikazo you an independent ticket kenaka ndikuzapita kumene kuchako ngati MCP but you see the way mmene amapangira manage kukhala ndi anthu wina aliyense. That's why maona anthu osiyana-siyana akulankhula za moyo wawo wabwino umene akukhala mu zaka zochepa zimene Mulungu anapasa.
samadikira kuti akafika pamalo awapatse mpando. Imene ndi statement imene munaenda naso ya mphamvu kwambiri. Ena wananga chimavuta nchani tukumu chimavuta nchani tukumu simunganditere uyu mkulu amavula suti kulowa mmanda. Olata vala suti yomweyo kuseza safuria amakaphika ndi azimayi. Ali ndi nthiko pena paka kuicha kwa ezona adaphika nthumbwana pena paka kuita na anthu tabwera ndizaje nthumbwana zapya nanga ngoni wawo wazimavuta nchiyani. Ayi koma nthawi zina suti tukumu koma nthawi zina zinthu zimakhala chikhalidwe. Anthu ena amene analeredwera tizivomera anthu ena alibe khalidwe abwino. Anthu ena alibe khalidwe mwina ndisiye pamene kufa cha nthawi koma khalidwe njofunika zedi amanena kuti khalidwe ndi chuma sungalisinthe ukhoza kusintha utakhala kuti wafunisisa utakuphunzira ndikuta kusintha ngati umamva koma anthu ambiri makandalewa tikawuza kuti khalidwe sila bwino samamva amakhala ngati mawalo silizafika. Anthu amphamvu munthu kuti umuziwe kuti kodi munthu uyuyo umunthu wake uli pati akhale ndi mphamvu akhale ndi ndalama. Abwana kumulangiza munthu wa ndalama chinthu chovuta kwambiri chifukwa amakuyeza iweyo kuti uli nazo zingati. Ngati uli nazo zochepa kusaza yeyo amaona ngati kuti chifukwa choti ali ndalama zambiri ngwanzeruso zambiri. Munthu amene ali pamphamvu ali ndi mphamvu kuti amve zinthu kuchokera kwa anthu amene sali ndi mphamvu. Abwana ndi anthu ochepa amene amamva. That's why muzaone zimatengera kudusa 5 years kuti amalawa aja kuoneseni kuti mphamvu zija zidali zobwereka pano zabwerera kwa ife tikupanga chiganizo. So chimene tingapemphe ndicho kuti pamene tikukumbukira malemu azombo tiye tiphunzireso zambiri mukhalidwe lawo kukhala bwino ndi anthu kuzichepesa chifukwa ukazichepesa mulungu amakukweza. Ayi nkhani imeneyi tayikamba mokwanira. I think let us learn to be humble. Ukazichepetsa mulungu amakukweza. Ukafika pamalo osati mpando wanga uli kuti anthu ndi amene amanena kuti munditsatire. Ankhwenda viwi angoni wawo munditsatire. Ndi akakakuyika pena pake osati yani mafuna okhala utsogoloko yani vomelezani pamene chifukwa amabwerera amakuthamangitsa achimwene pamene mwakhalapo mpamafumu kapena pakuchaji. So komanso ngati mpando palibe khalani icholeni khalani mfumu kodi sibuzo wakhala kukhala sikukhala basi. Nkhani yachiwiri ndi nkhani ya IMP amene akuti afuna kuyibweretsanso nkhani ya CDF. A president Mutharika anena kuti imene ibwerere akana kusayina. Tiyambe ndino ankhwenda vipi chuchitika chiyani funso labwino. I think imene yoyo tiyapeze aujeniwa bwana Jere ku Mzimba South abwera tiyapeze pachadabuka kale kabwere mu program kuti ticheze nawo titimvesese kuti kapena mwina zinthu sitikuzimva bwino chifukwa kuti nyumba ya malamulo ili pamene pajapa ncholinga chokuti malamulo amene akupanga aja azapangira anthu and iwo aja ndi ma representatives. So munthu akanena kuti ndiyo woyimirira pamakhala pali ena amene okuyimirira sunganene kuti ndine woyimirira palibe amene okumuyimirira. Ngati zimene akumakambirana memo jamu including bill imeneyi ndi zofuna kwa Malawi ndeti timaina timve kuti amalawi akuti chani. Chimene chikumandidesa nkhawa ndiyo kuti bill imeneyi yafika pokuti no anthu akumadabwa nayo kodi mwini wake kodi ndi bill ya ndani. Ngati nyumba ya malamulo ija ili malamulo aifa Malawi and ifeyo amene apita agenda kuti tatuma utazikatiyimirira akwena azibwe azatifunsa kodi tikufunsidwa Malawi zokhuza bill imeneyi kapena bill imeneyi kukomera phungu ndi adapanga chimvano. Tinene apa kuti nyumba ya malamulo pano muli aphungu 224 momwe madusa bill imeneyi analimo 199 onse adavomereza kuti iduse palibe adakana. Aphungu 5 adajomba sadapite paja nyumba iwena kukhala ndi 2 to 29 ndi I think 4 ena ake sada pazifukwa zina mulibemo nyumbamo. Now a president atayiona tidanena so program muno andinenanena ndikumbukira kuti iwacha ndi constitutional lawyer ayiona chifukwa chokuti ndi amendment ya constitution imene ikuchitika pamene pachapa akayiunika andi momwe timaganizira akayiunika ayibweza koma poti dalowa ngati private member bill zikuoneka kuti mwene wake wa bill yo atayilandira kuti malamulo ya section 73 of the constitution imanena kuti pamene bill yabwezedwa uli nkuthekera pakadusa masiku 21 kuti muthawikambiranaso. But the question is in whose interest? Pamene popo tikayankhana pamene popo kodi
amene akufuna kupindula ndi bili imene ndi ndani chifukwa amalawi amene amayenati malamulo azapangirawa ambiri mukayang'ana mbali ambiri akukana kuti inu tazisiyani zimenezi but pakuoneka kuti pali interest ina yake imene aphungu ali nayo pa 5 billion ifa ndalama yachuluka iyi ndi ali ndi chidwi china chake chimene anthu tikudabwa kuti chidwi chimene chichi ndi chotani ali ndi nkhuli ndama imene isangamagwise ntchito ina ache ifeyo basi tizingoyidusisa munomo tisayione kuti kupanga bachi zimene zonso zimene anthu zikuti dandaulisa kuti zolinga zenizeni ndi chani. Now to imagine kuti pakhoza kukhaso ganizo lina loti libwerere ine ndikuona ngati nyumba ya malamulo ikhoza kwambana ndi gulu however kuti ikabwerereso ikunena kuti ngati this time around itapita kuti ikabwerereso ikuyenera kuti nde kuti ikakhale ni majority ndi 75% ya nyumba muje. Now mukatengera kuti aphungu aja alipo 224 it means kuti 168 akuyenera this time akatani akaivomereze. Now ukamva mena kuyankhulira DPP itabwerera kwa bwanawo akoneka kuti DPP aitsika ya DPP ali mu about 73 ndakoneka kuti akunati ife isi tikatani sikaipangaso so maybe itakalowa secret ballot chifukwa secret ballot sumaziwa kuti avuta ndangati atakailowesa secret ballot mwina ikhoza kukadusa 75% koma open uje voting ija yomati chonchi chanchani imeja ikhoza kukayovuta because anthu amayang'ana kuti kodi ambali athu ndangati amene akuvuta. However sinkhani yopsezana nkhani ndiyo kuti kodi cholinga chenicheni cha billion ndi chani. So ine mukandifunsa Banda ndayamba kudabwa ndi ma interest anthu akuti even anthu atakambirana dziko munomo angapo osiyana ndikunena kuti iyayi iyi sitheka ife momuno tinanena kuti olomuti akhalako 224 ife tilipo atatu koma nayi yokha sitheka chifukwa kuti zolinga zake sizikumveseseka bwinobwino zikuoneka kuti ndidyera laphungu ena ake amene akuona kuti singatitero sangamayendesa anthu ena ake ndalama zimene tipanga andi mukapanga consider the amount 5 billion pano tunaa kuti yayi makhansala kuli JCD project imene akupanga imene performance based akuonesa kuti akupanga perform akupanga yes ndi ndalama zochepa simakwana 5 billion because it's 5 billion per constituency nde mukaganizira kuti mina muboma muli ma constituency 4 you're talking of about 20 billion. That's a lot of money, we all know that, but let's find better ways. That's why president boibweza na kuti tentike ma guidelines abwino kuti iyende bwino koma phungu chigamulo chinani akuti akulowerera separation of power ikuvuta pamene papa. How are they trying to amend again kuti to do what? Unali mtunda opanda madzi right from the beginning ndipo ife tinanena kuti izi sathanazo mtunda aphunguwa. It was wrong angokhala adyera for lack of a better word. Ili mukuzimvetsa bwanji angoni wawo nkhani zina zikamachitika langizo langa kwa anthu andale ndonena kuti muziyamba mwaona kaye kunena kuti nkhani anthu ali mbali iti ndipo anthu ali mbali chifukwa chachani chifukwa nkhani mukati muionesese kwambiri muona kuti kwambiri chimene chavuta apa ndi mphamvu ndi makobiri. Okay. Kufuna kuonesana mphamvu kuti wamkulu ndani mu constituency. Kodi IMP yake ndamene? Emmanuel Chambulanyina Jere. Chambulanyina ndamene? Ndamene afuna aibweretsenso. Kodi maziwa utanthaza kwa Chambulanyina. Ayi. Yopanda mai. Chopanda mai. Chora? Chopanda mai ngati wamasiye mwina iti kuti alibe mai. Chambulanyina. Pamba sinimafuna kuti ndichite declare kuti ndi MP yakwa. Ndinaziwa. Mzimba South. Mukwatuma ndinwe. Mukwatuma ndinu. Mzimba South. Ndi Mzimba South. Kodi ngoni wawo si Mzimba South. Koma kakhaziketi basi. Then madam the consultation inachitika huko. Sada kufusa Dati apati ni makhala town. Onda MP anamene tabwerezani so ndikaone. Tabwerezani so ndikaone Chambulanyina. Chambula. Chambulanyina. Chopanda mai. Chopanda mai. Chopanda mai. Au mphamvu azitenga kudiwo. So ikabwereranso akayambitsa ndomwe wakamene wina. Nanga sina private member. Inabwera ndiwo watu. Unless mwina ngatakhala ma gymnastic center. Koma no likely ndi kuti koma polankhula nawo padzana ine ndinayankhula nawo pa telefoni akuoneka kuti sakusunthika ya akupita ndipo ndibwera kumwe ndibwera kutani sabisika ya ndibwera kutani kumwe ndinyamata ndithuwa mphamvu zake wabwera mphamvu yes koma kawiri amakhala kuti sali yekha. Okay. Mukazamuna MP akuchita push a motion like this one amakhala sali yekha amakhala kuti pali ma MPs soyenda kumbuyoko amene ali naye koma mwina iyeyo ndamene ali the
kaziwoche onena kuti ine nditakwima I can bite the bullet, I can go for it. Koma kwambiri, and for me tisazitenge zinthu zokhala personal. Chimene tionena nchonena kuti takhala tikuyendesa mwina chumachi chama CDF kwamba pajenerika ndi 100 milioni 200 milioni 220 kenaka mpaka kuzafika apa pa 5 billion, a big jump. Kodi bwanji tione mene malamulo athu tinawakazingira kuti malamulo akunena kuti awa ma-councillors ndi amene ali ndi udindo pa nkhani zachitukuko on the ground. Bwanji tasiyire ayendese zikazakhala kuti sizinateke then ma MPs azakhala ndi a very good case kunena kuti mukudziwa tini ma cases awa ma evidence ndi awa izi nzofunika tizionekere. Koma as of now mukakayikira nzano aja kuti amene sanapasidwe ndi mwayi woti ngakhale ayigwire ya CDF yo iye amene sangaite chonsecho kumbuyo konseko inuyo ma MP maendesa CDF yo. And you can't really say kunena kuti we have had a convincing implementation of the CDF in this country. I don't think so. So kwa ine ndikuona ngati kuti chinkulirano nchimene chitachitike apa kuti ambiri akumva kuwawa kuti zimene tichita APM wationesa ngati fe makape nangasi pa social media anthu amalemba atati to aonesa ma MP ndena kusagonja afuna kuti ayiponyeso mmene muja kuti alimbane na APM. But what I can tell you is anthu akakhala kunena kuti ali mbali ya munthu kapena ali mbali ya mfundo ina yake, inuyo omdakhapo mulipo angati, if you're on the other side against the will of the people, siziyenda. Ndipereke chisanzo. Ine lipo nthawi imene munali malemu Bingwa Mutharika mdziko muno anali ndi minority ku parliament, koma anali munthu onena kuti ma MP ankafuna kuti amuchose, they wanted to impeach him. Makumbukire. Yes. And iyeyo nthawi imeneyo anali wamba kukonza within 6 months ine kuti dziko lija lamba kuoneka kusintha. Anthu ananena kuti ma MP tikudziwa kuti mwini mphamvu umenewo, koma na uyu simukumugwira mudusa kwa kunavuta. So ma MP asamazione ngati kuti mphamvu zawo ndi ngati kuti infinite, ngati kuti mphamvu zawo nzoti kuti palibe munthu amene ngati kuzipanga challenge. Imapezeka njira imene when people rise and say enough is enough, no to something, you'll be surprised. Kukenya chisanzo chomaliza mmakumbukira ni Kukenya ata limbikira zoti mpaka na bill, taxation bill iduse anthu kuyesa inu bill imene itipweteka ine bill ama MPs anaonesa mphamvu mpaka kuidusisa. You saw what happened in Kenya. Now we are not advocating kuti anthu apangesa ku Kenya, but all I'm saying is mundale muziphunzira mfumu mwina ine omaliza kuti nyumba ichi izipanga zofuna zanthu mukhalabata mukayamba kupangazo kuti izizi sizimene akufuna ndi anu muyambana ndi gulu, and imene it's free advice. Muyambana ndi gulu. Kodi gulu la Malawi likugwirizana nanu zimene mufusane mene momo, kodi gulu la Malawi likugwirizana ndi zimene tikufuna tipangezi izizi tikupangira ndani? Ngati simukupangira Amalawi walakula kunoko ata usakhala kuti panopa ali ndi mphamvu akumafusa kodi ndeti ngatani koma anthu amakumbukira, they will remember. So nthawi yatithera ndimafuna ndinene kuti ndigwirizane nanu kwambiri inu Achunga komanso inu Msiska iyi Amutharika awakanira kuti sizundimvekera bwino, ndipo ife muno tinanena kuti sizumveka bwino, ndipo olaibweretse kaivala nsalu ya green kaivala nsalu yofira biruyi iyi sipita patali angodzita because tidakonza mdziko muno kuti aphungu malire awo ndi awo, makhansala malire awo ndi awo, asakhale ponseponse. Sungalembetse mayeso wewemwe iwomwe ulemba iwomwe ukachonge mfumu nde ulengezi zotsatira nde ulengezi kuti ndakoza maboni zineyo certificate sign mfumu aphungu sigwira ndipo iyi sitheka kama nda ambulanyina Chambulanyina chonde khusumukana iyi sigwira muyambana ndi gulu, ndipo kodi zonse zokhala ngati zosokoneza zimabwera ndi anthu akumpoto chifukwa chani iya ndina zona muyambana ndi gulu ndinena zona iwe muyambana ndi mfumu ine mtisadero okay mtisadero mfumu mupereka zisanzo zolakwika zokhazo okay chabwino nde isigwira okay chabwino inunso musakhale ngati Chambulanyina
kuyambana ndi kulambira awiri fe chabwino ayi pepani I will withdraw chabwino thank you very much gulu ndipo mpano ala yamba baba gulu tuchimisa jinja fumu kama ndio kawo kuti club ta club awiri gulu ndipo mpano bila ku break kama ndio ku break akala kuna fumu da kuposa ayi chabwino I will withdraw nakashima muliko kalambira baba sajile generalize ati mulina kuli pose athakula kwisatu chola kwika ndi chola kwika samanene kuti adala kwisa ndi ndana manda ngati munthu adapanga chola kwika ngati wa blue ofira utani ngona ati chola kwika koma sajida generalize chabwino atumbuka ina fendifanzero chabwino sinanena kuti atumbuka matiziwa jokera kumpoto machokera atumbuka chabwino ndi musajile generalize andi koma ndili ndima example kunenazo kuti antopepera alikoto aliko antopepera kumpoto aliko antopepera pakati aliko antopepera kumwera aliko antopepera samalephera koma you cannot generalize koma ndikunena kuti basi hata mfumo okay nisiye nibe President Mutharika amalankhula polumbiritsa nduna kulilongweko kuti wakatangale andisamale ayo ne musakira I wish anakha kuti amaita kwankho amemunenera anakula yoncho kuti mundisamale anakula yoncho nkulukuta mo angoni wawo chabwino choyamba ifeyo chimene tinganene pano nichonena kuti timadana ndikatangale ndipo ntchito yathu imodzi imene we passionately try to do on this platform and on this podium ndiye yofuna kuthana ndikatangale ndipo tinayamba kutali mmakumbukira nthawi ya Martha Chizungu then kwagwedeza mayaja we tried to stand with that woman and protect wasati fachonena kuti timayimira amayo ayi koma timadziwa kuti ena amene amalimbana ndi amayo anali ndi zifuka zawo komanso takhala tikumanena whether uli ku opposition kaya uli kuboma nkhani yakatangale chonda Malawi tizimva chisoni ziko losalira kale mfuna mpaka tichite kuimaliza motani ndiye ife katangaleyo timadana naye ndipo wina aliyense amene amakonda dziko la Malawi woyenera kudana ndi katangale ndiye zimakhala zabwino kuti msogoleri aziyankhula motero chifukwa msogoleri amene amachita set tone so msogoleri akachita set tone yomakhala ngati akuseweresa zakatangale zichi anthu amaziwa kuti akungoyankhula is bluffing koma msogoleri azibwera nkunena kuti ine izizi ayi olokhola nyumba kholo nyumba akazapeza kuti maziwa pale ana ena amapanga masama ana alendo akabwera pasini tena kwa ana mwana wasanga masama ni mwafoto masama ndaife kama siko ana ma backflips ma backflips ana amapanga ndithuzo tembenuka zija masama soti machani ma backflips iwa nkumagwera hivi na alendo jani alipo ana ena hotelo wamuzaona makolo ena amamoyangana amwene ndipo mwana amene asakopita kuame asakopita iwe kumachita kupanga chonchi suti chonchi ndipo makhala kholo lina amazangwira mwana kuti wakuti tabwera amapita kuseri mangomva kamwana kakulira kumene kuti sikamasapangaso the leader has set the tone no nonsense alendo akakwera pano ndi ngati msogoleri if we can only agree kuti toni ayankhula Mutharika ndi toni yoyenerera koma chochitika nchonena kuti zimatha kumayankhulika taziona kumbuyo koma on the ground zochitikaso nkukhala zina Mutharika ni munthu mmodzi sikuti angakhale nkumaona kuti kucheni ku agriculture kumzuzu zikuyenda bwanji sikuti angamadziwe zone ku Ministry of Finance ka Reserve Bank of Malawi kandi zikuyenda bwanji ayi ifeyo amene tili maudindo osiyana kumene kujako mmayenera kuti mumthandize msogoleri ndi agenda and the vision that he has azikhala ngati Mutharika aja ali ponseponse chifukwa cha inu kuthandizira msogoleri kuti mawu amene akulenacha akati othana ndikatangale inonse ku office kwanu muzinena kuti easy high so we can only wish the president and all of us the best in the fight against corruption. Amwenda viwi abana katangale watizunza kwambiri katangale watipweteka kwambiri zambiri zimene zikuchitika nziko muno muyimise yathu ingokukolokai mabridge mukaonabe kuti mulinga katangale kepena baki ndakadachita zakatangale tidapanga zokusalira sewa 15 centimeters idapanga 5 yes or 5 or 5 5 wina kuwena adacholera ulinzi ngati ubofuna upanga china chilichonse ulinzi ngati kapa mwamba kangangangati zimene zizi akuti ayi ne bwana mukalankhula choncho ena sama chimene ndikanapempha ineyo kwa his excellency the professor ndiyo kuti
muyang'ane mukayankhula choncho muziyang'ana chifukwa ndithu alipo achina mafyuzi mukumbukira kambuzi ka mafyuzi timani akache kamatuluka mujeni mumafuna uzikamenya kuti kameka wina akayesera anthu atengere kuphunziro pafunika chitsanzo kuti anthu aziwe kuti chifukwa olede panopo anthu angapo amene ndikucheza nawo manale muthalika uyu suchayi anthu asiyanisa kale kuti inuyo APM su wa ujeni uchayi uyu ndikulukuta moyo unkulukuta moyo uyu APM anali 20 ujeni 14 to 2019 nkulukuta moyo panopo akuoneka kuti ndi nonsense katoni kakumveka bwino mukuyankhula zimene amalawa akufuna azimva koma kamakhalapo kena kosamva bwana nde mukakagwira kameneko kamene anthu azilozerana kuti aise padala nzako wazamugwera nzathu inayo padala nzako there is a new sheriff in town uyuyu ndi akumanga kandiwe sitting minister kandiwe deputy kandiwe ndani umangidwa ndiye akupereka ndi azimba phone ndiye kwesipiko kuti labwa uzagwire nduna yanga imozi kuikuoneka kuti kunzeka ndifungu la ujeni zimene zozo you know nduna za nyuwanizo ndiziza malankhula nthawi imene amalumbisa nduna za nyuwani atembo apala shati ya blue ya blue kuna atembo awampinga njira awonde sikwadziwa amene anyway amene ngoni wawati yang'anira sono zimene amanena kwa awawa sikuti amangu auza folo awawa pamene amanena kuti amanena amakuzani inuyo ayi akunena kwa nonse amene mugwira ntchito ndi a president including amene muli ma MDS ministries department and agencies amene apange katangale andifeyo ankulukuta moyo tikhala mmodzi mwa anthu amene tikuuzeni talonjeza pano kuti mwina sitimatchula mayina pano patizinena kuti wakuti akusokoneza akuoneka ngati analandira chikwama chifukwa kapena akupereke pressure kuti awalipireni apasa ina yake chifukwa zimene zonso zimene zimapezeka kuti ambiri amene ali malo olipira amadandaula kuti afuna ndilipirise chinthu choti sindikuchimveseresa kuti ichi ndi chani wina simpaka ndichothawa kuti chuma inde osala ndi andrama atafika kale akutero kuti muti ndikudi imene imukuidziwa inafu iti imene kuti anthu adathawa mdziko muno olandira ndrama atafika kale ine zisingalipire zidachitika mdziko muno anyamata kuthawa olipira ine ikadzaphulika ine isadzakhalepo idachitika mdziko muno so osandiboma lake ilili so pressure yomafuna kuwauza anthu kuti alipire zinthu zinthu zosalongosoka ndekatangaleyo chifukwa chokuti anthu likatangale amafuna zingwisa ntchito ngati even zimene mukupanga inuyonso ndikatangale ngati mukulandira ndalama pa zinthu zokuti ma services zake palibepo mufuna mulandiriretu ndalama zina zake zoti mwapeza koloenache pala Charles Chilambula, Deputy Minister of Health and Sanitation. Tatibweretsera ndiso chithunzi chija we should do here. We should acknowledge. We should awaku Studia Black mapeto amene ndi Charles Chilambula, Deputy Minister of Health and Sanitation. Okay. Ndiye pali ma deputy ministers angapo aina ndingo achwa maina apa I think ena wanayo tadamba kale nchini. Pakama pali Norman Chisale, Martha Ngwira, amene palibe hapo, Francis Fole, Deputy Minister of Education, Toko Tembo, Deputy Minister of Agriculture, Achipiro Mpinganjira, Deputy Minister of Natural Resources, Edgar Tembo, ndi Charles Chilambula. Charles Chilambula sindi aho ndoma so aunda Edgar Tembo aunda Toko Tembo aunda Edgar Tembo yes Edgar Tembo sa MP akunena Edgar Tembo CIMP awanso awauche ni ampinganjira CIMP zinativuta bwanji sona nyamata wamphamvu ngati amene avuma anthu andama amatembenuza mavoti wakoti kalenda ndatembenuka ku Reserve Bank of Malawi nthawi yatithera kwabuka nkhani sabata imeneyi Henry Matanga abwereranso kumeneko ndiye pali zokambakamba ndimafuna ndikusire nini kuti mwamvanji tiyambe ndi kwa kudatuka kakalata kamene kakuoneka kuti Matanga abwereranso ku Reserve Bank ngati a deputy governor is it operations I think so deputy governor ndiye anthu akunena kuti malingana ndi malamulo a Reserve Bank pa position ya u deputy governor simatenga munthu kuti sali mu bankimo okay so mungapange mukozopanga appoint governor kuchokera kwina kwake
koma munthu amene samagwira ntchito mu bankimo ngati existing staff sangapange appoint deputy governor amene atazikhala kuti adali mbanki momwemo ndipo adayamba nkhani pamenepo kodi amathangawa mwatenga kuti now it's true zimene akunena anthuzo. However, nkhani amathangayi ndiyo kuti amathanga adali kale a deputy governor kumene kufikira 2020 pamene 2021 imango yambira 2020 pamene masintha boma 2021 pamene nono kumazapezeka kuti ino boma linali litalowa linanena kuti iya anthu inuyo mukhanga timachita nkhani zina, you know, so nkhani zozili ku court. I think ngati ndikukumbukira bwino sadapange even plea taking kuti akangouzidwa mlandu umene akuimbidwa kuna kuti mukuvomera kapena mukukana. It's called plea taking. I don't think so. Unless ngati ndikulakwitsa komano sindikukumbukira. So udali nkhani kuti mapanga eti kumanzama mapita si gulu mwasa yachinaka koma ngati iwowa I don't think sadapange makabambe kuti kondana pitaka. So sadapange iwowa. Now adalibe ogwira ntchito mu reserve bank imo even akuyankha milanduyo amalandira ndalama I think kufikira mpaka na 2024 because mmene mafufuza nkhani ndinamva kuti adapanga kuti I think this is constructive dismissal chifukwa chokuti mwandisisa ntchito palibe chimene ndikupanga ne ndikuona ngati mwandichosa ntchito then mafuna ndichite resign based on constructive dismissal nde boma lidakana kuchita accept resignation yawo nde amakhalabe ngati mbankimo kufikira 2024 pamene adachosa kuti apa nopa you are dismissed chifukwa chokuti mukuyankha milanduyi. Now I think boma ili limene labwera, I don't know, I'm just speculating here. Maybe the thinking is kuti anthu amene azidali zifukwa za ndale. I'm just thinking kuti mwina kapena azidali zifukwa za ndale, therefore see tingati the way I'm looking at it I don't think it could in the appointment new appointment ndili instatement kukubwezeresa ntchito imene unali kale chifukwa chokuti udachosedwa mwina pa zinthu zina zake zimene I think yes mwina ndipase chisanzo maujeni achakwera atalowa mboma atazaona mmene adachosedwera anundwe ananena kuti ndikufuna ndikonze chimene chidalakwika I want to correct something that was wrong so he reinstated anundo silingane kuti anundo anazapanga point ngati amekomanda atatuluka kale you know sungapange munthu wakunja akumbwezeresa so amabwezeresa pa chimene amakhulupirira chidalakwika so ndikukhulupirira kuti maybe that's the thinking ine ndiyambe choncho mwina kuti abwezeretsa yes so and this is the man amene wakhala ku bankiko for 39 years anakwera ndithu muno bwino yes adayamba kumene kuko ndithu chamma atata kuchoka ku university yes na my 19 is it 89 ngati ndi mapanga muimbetsa bwanyi nkhani imene angoni wawo kupempha kwanga kwa Malawi nkonena kuti let professionals be professionals and do their work. Mdziko muno it's very difficult for a professional to do their work. Ngati sikupakidwa makaka andale ndekutuma pezeka kuti the higher you go ndrama kuntundaku ndamo mazijira muvutika kusaidi kumakhala koka pana siku nete kakambasa CEO wa ku para state nde CEO wina nandipira kuti iyi kuma zime manena chezoona ma CEO mukwaona maparasadio amma asirira ataenda sima galimoto trust me amazijira ndama ija akusisima chifukwa cha the political pressure imene amalandira kuchoka kwa anthu azipani anthu zimakhala ngati zachipwirikiti and mwinaso nzifuka zina zimene nthawi zine mabungu amene wabomawa samakhala very effective because people are not allowed to be professionals. Why am I saying that? Ine ndikuona ngati kuti kuyankhula kwina kumene kuli apa ndikwandale nava ena ananditumizira message kuti inu zitheka bwanji mai ali cabinet minister uyunso uyakunsankha ku reserve bank amathanga ake achini mathanga energy yes amayoera yes majini mathanga amunaona amene kwakamba de anthu anatumizira mukuiona bwanji nkhani imene muyikambirane nde nayankha kawiri zina sinimayankha koma nayankha ndanena kuti nkhani izo mukamaziona muziziona ndi mawu kapena kuti maso a balance. Inu mukumbukira kuti tonse alliance talowa mboma first cabinet achakwera anasankha Asidik Mia Malemu ndi Abida Mia munthu ni mkazi wake into the cabinet ndipo atalowa mmene muja inuyo munayankhulapo
Now ours are not in the cabinet. Wina kupita kumene ankagwira ntchito kale and is a professional in that field. Different career path. Different career path. Uyu ndi ali mu cabinet. Yes. Ndiye mukunena kuti samayenera kuti anthu abanja sayenera kuti wina ngati wina wasankhidwa ngati wina sayenera kugwira kuna kulikonse. Ndikuona ngati kuti zinthu zimukuziona m'maso andale. Ndipo amathangawo ali deputy governor. Amayi wandikhupira nthawi ina akanali anali commissioner. Anali commissioner wa Malaya Why sina yankule hebe. Mwaiona. Exactly. So sama yake ndio mwe anali commissioner. Abambo ali ku reserve bank deputy governor. Yes. Then it was the problem. Now because she's a cabinet minister, then it becomes a problem. So ndikuona ngati kuti tili mafuta ochuluka Malayi muno. Zinazi in for me the issue is anthu akaidwa maudi ndo let them go and perform. Akakanika, we cannot defend them. Exactly. Abana, it's about my competences and my acumen and what and wali nchito zao. Amene tukunena. Amatanga is a banker. Henry Matanga is a banker. I think he's been a banker through and through. Akazawa da sanka kupanga ndali. Nde kundaliku amayi omwena kukwera asa kupita uku abambo wakukwera kupita uku. How is that a problem? Ni manena chisanzo china chokuti muone mu private sector. Babeleka chisanzo I will not mention their names koma pali abambwena ndi abwana akubankina abambwena ndi abwana akubankina amayi adaliso abwana ku company ina of course pano machoka kusuza kuti mbanjamo and also kukhala masiyo ku private sector zimateka they were not saying kuti ngakhala magwira anthu ali ndi kuthekera bwana. Marriage is not a sin, is not a crime to stop people that are performing kugwira ntchito. Ma appointment mwina sita kukhala so kuti chabwino mwina mukupanga appoint mutha kupezeka kuti ma appointment machita ku secretary malamulo koma pamene anthu ena kuyenda career path yawo bwino zosizokuzana na appointment. Komanso malamulo samati munthu ndi olakwa akapezedwa ndi khoti la mulandu kuti walakwa. Yes. Ndiye taponyere amathanga after all these years. No, unless court itapeza ulakwa. Yes. Kuti sada apeza ulakwa. Yes. Ndiye titaye madzi ndi mwanayo. I don't think ndikulondera upanga choncho. Yeah. No. Ine kumaliza kwanga nkongonena kuti amathanga ku reserve bank Malawiko muli ndi a big responsibility. Kathandizeni. Chimene Malawi akufuna is an improved economy. Ndipo reserve bank plays a very critical role in achieving that dream. Amata amanthu kuti nthawi imene amagwira ntchito imene koko amathamanga za forex. Amathanga ndikaswiri kuti amafinya mabata nanji. Ndemena nkukuta moyo akona uyapite saka chune zimama zokuti forex. Auziwana. Amatama. Ule nkulu yikanga tamaziwa mufinya machi. Amazomufinya machi. Kukuta moyo ade ndovutika mani. Ndili chintu babo. Iyo takagwira so magwira. Because all what we need is kuti take Peter. Titiswaipa tswa. Osati kuiona ya ujeni kadi ya kumalawa. Wabweraso wina utana analipa pa South Africa week away. Yes. Kufuna kukula buku. With exclusive books. Yes. Kufuna kukula buku ali Mzima ya Malawi kadi. No, Malawi kadi here no. No, koma timafuna nene kuti. Yonena kuti amathanga akazi ndi a minister. Amathanga amuna sanga khale governor. Imene ndiyo sagwira. These are two different people. Amene they have different career path. Awa akulimbikira zandale nkulukuta moyo wawo na. Awa akhala mu banki mwa zaka zina 39 years. Yes. Ndiye kasada choke bwino kasida sidainde bwino ndiye nkulukuta moyo akunena kuti atapita muga finyeso za forex. Yes. Ndiye nanga zala kwika. Aya mfumu. Tisatero. Pali mawena ngati. Ayi ndithu. Kwa amathanga akapita kumene. Yes. Agafinya. Kufuna magada. Abana kupempa $1,000 abana kubank. Tayangulana amathanga bana. Bwana Dr. Henry Matanga. It is John. My business ambira kuvutika because sanga busy for this. Kaya mafinya bati memunapita munali ume kuja kuja. I hope you understand kukhanyire lini mafinya. Ochimena mafinya. Mwina anene munalabira nyumba. I hope najisunga babu. Ngani munajisunga babu ino. Tadole nibiso. Ngajifinyeso. Tikangobira ma banking forex receive pesa. Tuma business toje badi zichamanga. Tisamavutise anthu kupempa kubasa manyazi. Kupempa kubasa manyazi. Yes, afumu. Pamene panso and we wish him well. We wish him well. Yes. Pamene panso ndiye pamapeto a program yathu ya madzulo ano ndikuthokozeni inu angoni wawo mwayankhula mwamphamvu. Ziko. Mwayankhula mwamphamvu. Koma lero ndi mwayankhula mwamphamvu.
maka mukavala kachisoti kamene inu kwenda viwi kuchokera pandera ndepa kodi ndira ndepa manyula inzi goliro ayi kumaploti kumaploti mpepete mansinja wa nasolo mene machita ma backflip tikuyamikeni kwambiri. Our fidelity timanena is to the people. Amen. Ife pano wina akalakwitsa timanena. Aphungu alakwitsa tinanena. Mukulakwitsa akachiranso bwino munthu timanena. Ndiye ntchito yathu. Kufikira sabata yamawa chauta akatisunga ndi moyo ine ndi Njayiko kukuyamikani pokhala nafe madzulo ano and goodbye.